الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. معزز مستمعين كرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Zakat ze tarár uore foroz óiye, ze tarár uore niki zakat foroz óiye, toi cúnar mazé, cúnar mazé zakat foroz óiye. Ítarare hoó de hondilla, dóro masalan maiyafuainottu cúna asé, cúnar mazé zakat foroz óiye. Yáto hodún maincóttu cúna zoma asé, fat wagera zoma asé, cúna foroz óiye, cúnar mazé zakat foroz óiye. Hoóñtte foroz óibo de, bosór furaiyé, ar hodún nizor cúna, nizor átor, yáni nizor milkiyot, nizor arzon no. Ar hodé inor mazé nesab furaiyé de hondilla, cúnar mazé 85 geram hoó, yáni hádis mutabik sailé hodé 20 miskal, 20 miskalor mazé 85 geram bóli hoó, toi zibá 18 eyar asé íba, cúna íba. Kiyólla cúnar eyar loi forok tákibo. Hodúnor mazé 95 geram foóñsegói, hodún 105 foóñsegói. Ziín niki cúna, yáni héddur honó, yáni zeto miyal beci ói to, inor mazé geram beci hísab gora zaibo. To zibá niki eyar bála asé, 18 hoó íba, íba óiye de ki amfa maincé kini diyé cúna, íbar mazé 85 geram en hoó. 85 geram cúna zodi tuáñttú edún asé de óile, tuñí maiyafuaindóre hoó de tuñí finódde cúna, estemal goródde cúna, tao yáto honikké góror mazé beçainde cúna fat wagera zoma raikké, yáto hodún beçainde cúna yó finer, cúna kessú óile fat zoma rakér. Ala kulli hal, cúna ín bekkún uggúa cúna, hodún cúna. Toi inor mazé zakat aibó de 85 geramor dur foóñsile. Toi 85 geramor mazé hodún aiyér thiañ hísab goró. 85 geramoré zorob do, 1 geramot ho thiañ. Toi neelibó. Hédun zodi tuáñttú zodi cúna asé de óile, yáto hédun thiañ zoma asé, tuáñttú zakat foroz óiye de cúnar mazé. Hodún diya foroz de? Cótor mazé 2 thiañ adai dóri nela foribó, fottí cótor mazé. Házaror mazé, fottí házaror mazé 25 thiañ dóri nela foribó. Accá, ar zontú rufa asé. Rufa asé de óile, hodé rufar mazé hodé 200 dirham hoó Nobi sallallahu alaihi wasallam. To 200 dirham ki? Hodé 200 dirham, Nobi sallallahu alaihi wasallam ki 5 awaq hoó, 5 awaq hoó. Yáni 200 dirham diya. 200 dirhamor mazé yáni 595 geram rufa. To rufa hodé íba hóssa cúnattú aró. Yáni 1 geram mumkin 3 thiañ aiyé de bóle Saudi Arabor mazé. To enóle 595 geramor mazé hísab goillé, mumkin tuáñttú yáni 3 thiañ dóri zorob dile mumkin 1250 thiañ eddur aibó de. 1250 eddur, eddur. Mane hédun zodi tuáñttú zodi cúnar zodi mafile hédun thiañr zodi aiccé de óile, ki hoilam de, 595 geram hísab goillé hédun thiañ hédun aiccé de óile, yá ehón hoi no fari, aijja háilla, aijja háilla mumkin yá cúnar duan ókkol bon óile hoi no fari, mumkin rufa noóile mumkin kessú bare guruc, noóile kessú hom endilla zagói, to cúnar duan ókkol fusár loi tuáñra, cúna yó fusár loiyó, rufa yó fusár loiyó. Ala kulli hal, 595 geramor mazé zedún niki hísab thiañ aibó, hodé íba ki nesab furaiyé diya. Íba nesab furaiyé kiyót? Rufar mazé. To íbar mazé tuñí cótor mazé, fottí cótor mazé 2 thiañ dóri nelaiba, fottí házaror mazé 25 thiañ dóri nelaiba. Accá, zontú thiañ asé, hábos fata thiañ ín asé diya. Ítattú cúna nai, thiañ asé de zoma. To thiañ ín zoma goijjé bosór furaiyé, inor mazé to bosór fura fura de. Bosór furaiyé de óile ki goríbo? Hodé bosór furaiyé de óile nesab asé né saibo íbar mazé. To nesab kengóri saibo? Cúnar loi saibo náki rufar loi saibo? Hodé zikká niki miskinolla súlot beci óibo, zakat faibálla asan beci óibo. Ikká. Yáni to gúri zakat zikká mazé aiyé. Dóro, mesal tor ehón rufa zodi añára 595 geram zodi, uggúa zodi, uggúa mesal tor zodi 3 thiañ dóri dóilla, yáni tokriban 1250 thiañ hoddúr aiyé de dóro niya. Cúnar mazé ehón cúna monga. Cúna 1 geram mazé aiyé de hodún 165, 60 dur foóñsi. Yáni 85 geram cúnar mazé tokriban 15,000 hodún ói zagói. En óile buzá de hondilla, cúnar nesabolla zodi tuñí zodi thiañ hínle zodi, tuáñttú zoma asé thiañ hínle zodi boi táko de óile, aró beci zoma gora foribo, tuáñttú edún thiañ nai, dóro tuáñttú asé de hodún 2000, 3000 thiañ zoma, bosór furaiyé de. Lekin tuáñttú íbar mazé zakat aiyér. Kiyólla aiyér de, rufa loi sailé, rufar nesab furai aró beci ói giyé. Tuáñttú 2000, 3000 thiañ inor mazé, rufar nesab, dóro 1200, noóile 1250, noóile 1300, eddur mazé nesab aiyíbo. Te noóile tuñí rufar hísab gorí aré nesab furaiyé de óile, Íbar nesab loiyaré tuñí zakat nelaiba, hoidin endilla goríyaré. Toi baade besa kinat, tejarot gorí duan tuan asé, íinor mazé hoódde zakat fore, tui hák besor, mal besor, duan besor, íinor mazé zakat fore. Toi endilla ze uggwá maincé ekkán gór keraiya de, gari ekkán keraiya de, bára mare. Toi keraiya siz yíanor mazé honó zakat no óiyer, gór yíanor mazé honó zakat no óiyer. Zakat kiyót aiyé de, kintu zibá niki tuáñr keraiya for, íbat mazé zakat aiyé de. Hái loi baade zoma gorí, baade zin niki zoma táikke ek bosór, ek bosór fan zoma táikke, íinor mazé zodi nesab furaiyé de óile. Toi zodi nesab no fura de óile, toi uggwá maincóttu cúna hodún asé, tura mura, rufa hodún asé, tura mura, ar kessú thiañ zoma asé, tura mura. Toi ki goríbo? Hoóde bekkúnore milaiyaré nesab saibó. Noóile cúnat saibó, noóile rufat saibó, zikká hañsó. Honó uggwár nesabot hañsó óile íbar hókum ói zaiboi. Dóro mosalan, zottú asé de 500 thiañ zoma, bosór furaiyé. 500 thiañ mazé zakat no óiyer. Tattú rufa asé de hodún dóro 300 gram, 300 gram mazé zakat no óiyer. Cúna asé de dóro mosalan, 20 gram. Er alok sailé zakat no óiye, lekin tinuwa milailé, kiyólla tinuwa bekkúnor ki hoó, ulama ókkole nakdein bóle hoó. Inor foicá hoó, tará tinuwa uggwá. Tinuware milailé hámaha zakat nesab furaibó, kiyór rufar. En óile zakat di za foribó ottór mazé. Tin zanilam, alhamdulillah. Toi yián hoó de hondilla, tuáñra zakat dile agottú egana guccíre do. Agottú egana guccíre do, nizor cúddor bái, biyata, cúddor bái, cúddor boin, biyata, cúddor sasa, cúddor mui, cúddor fu, cúddor hás egana ókkolore do, ítara hókdar beci. Zakat Allah kiyólla Nobi sallallahu alaihi wasallame hoódde, tui sódka goille hoódde eganare diyan suwab ekkán sódka, sódka suwab ekkán egana guccír hók adai ó. Baade mikká tui sódka goille, oinno miskinore tui de ekkán faiba de, honno sódka suwab. Enore egana guccí beci, agottú só, horam moni wagera do, tuáre. Ítarare só do, ítarare do, tui jiran wagera re do. Nobi sallallahu alaihi wasallame hoór, Allah iman no ane ze niki fet bori gún ze raite tar jiran wase táke. Toi nizor fua, nizor baf, nizor ma, nizor nana, nizor dada, nizor nani, nizor dadi, nizor nati, zer fuar futor. Inor zakat dina fore kiyólla inor nizottú hórca, nizor uore foroz, inor hábor na, nizor thiañ loi Allah. Wal baki bekkúnor zakat di fare. Zodi mustahek óde óile. Wallahu a'lam, sallallahu ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam.